Azul fell-awen, mselxir merra fell-awen, i kunwi, kunemti d-yettwalin tadwilt-agi lawan-agi. Ussan-agi, tella-d yiwen n leqdic, neɣ yella-d yiwen n leqdic s wazal-is dagi di tmurt n Québec. Yakan, zik nettwali-t di tmurt-nneɣ, tagi d timsizzelt n ccbaḥa. Tella yakan di tmurt-nneɣ, llan agad tt-id-yettheggin, maca tikkelt-agi tewweḍ-d armi d tiwwura, tiwwura n yexxamen-nneɣ dagi di tmurt n Québec, di temdint n Montréal. Timsizzelt n ccbaḥa ihi, d yiwen unaẓur i yellan di tmurt n Leqbayel, d ilemẓi, yettelha-d s yidles s umata, akked ccbaḥa n teqbaylit. Wagi, Mexluf, anwa ur nessin ara Mexluf, akked yiwen yidis nniḍen d yiwet n tidukla imi ssawalen tidukla n Yeqbayliyen n tmurt n Québec. Ɣef uqerruy-ines, Murad, neɣ tidukla n Yeqbayliyen di tmurt n Kanada, ɣef uqerruy-ines, Murad. Ihi, sin idisan-agi, Mexluf akked Murad, ɛewwlen i wakken ad snulfun timzizzelt-agi n ccbaḥa deg uṭṭun-ines wis sin, la deuxième édition. Ugar n ttfaṣil, ad t-nẓer akk d Mexluf Aberkan, nniɣ-d d yiwen unaẓur ilemẓi, ad s-iniɣ azul a Mexluf, lɛeslama-inek, amek i d-tella temzizzla-agi-nni? Donc, azul fell-ak, u azul akk i wid d tid i ɣ-d-yessikiden, i ɣ-d-yesmeḥsisen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Gma-tneɣ Lḥusin diɣen i Belmadi, ad s-iniɣ tanemmirt-inek ɣef leqdic txeddmeḍ, ɣef tegnit-agi diɣ i ɣ-d-tefkiḍ, wakken ad nili d wid d tid imsebliden akk i ɣ-d-yesmeḥsisen. Donc, a gma-inu leqdic, teẓriḍ amek, akken i s-yenna Dda Lmulud, ini-as netteddu amek nufa, mačči amek nebɣa. Donc, leqdic-agi, taḥkayt meqqret mliḥ, mliḥ, amek i d-tewweḍ, yeɛni, ar dagi ɣur-neɣ. Donc, nekkini lliɣ di tmurt, am yal ilemẓi, am yal anaẓur. Jerrbeɣ ansi d-ɛeddaɣ, jerrbeɣ belli anaẓur meskin bac ad yesɛu akkagi ttawil, ad iɛeddi la télévision, neɣ ad iɛeddi la radio. Teẓriḍ tɛeddiḍ di la radio, tessneḍ amek teddun lecɣal, a Zubir a gma. Donc, walaɣ des belles voix, vraiment des belles voix, ur sen-ttunefkant ara l'occasion neɣ tegnatin wakken ad ilin, ama di la radio, ama di la télévision, ama bac ad ten-id-découvrin lɣaci. Donc, j'ai décidé aussi des poètes, i gad yesseqdacen awal, ass-agi ala dɣa ma nettwali kra inaẓuren imeqqraḥanen, ils sont critiqués par un public, qqaren awal n teqbaylit yuɣal ciṭuḥ ar deffir, or que nesɛa imedyazen, awal-nsen am udrar-nni n Ǧurǧura, ur ifennu ara, akken ɣala. Mais ur ttwassen ara. Donc j'ai décidé de faire un concours de poésie, umi semmaɣ Anza n Si Muḥ. J'ai décidé de faire un concours pour un meilleur musicien, bac ad xedmen, ils vont être sollicités par des studios d'enregistrement, par des maisons de culture. Signaɣ akk des conventions avec eux, ɛeddaɣ ɣer les studios d'enregistrement, nniɣ-asen ad xedmeɣ un concours pour un meilleur musicien. Le meilleur musicien ad nessufeɣ, il doit être sollicité bac ad yexdem. Ur t-nettaǧǧa ara ad iɛelleq l'instrument-ines, ad yerẓ ifassen-is, ad s-yini ur sɛiɣ ara aɣrum s lmiti-agi, neɣ ulac deg-s lmedxul, donc ad idésespérer, ad yeḥbes. Xedmeɣ diɣenni en dernier le concours de beauté. Donc, asmi i xedmeɣ akk les trucs-agi-ni, zwareɣ di le concours de beauté-agi, parce que Allah ibarek, aṭas n tullas i d-isélectionnin, u anda i yi-ɛǧeb lḥal mliḥ, mliḥ ass-agi-ni, i la deuxième édition, gar tid i d-isélectionnin isem-is ɣer la première édition di tmurt n Leqbayel, tella weltma-tneɣ Dihya. U teḥḍer acu yeḍran yid-neɣ asmi xedmeɣ la date le 20 avril, parce que c'est une date symbolique, et umezruy-nneɣ et tout, rnu-as le concours La Reine de la Kabylie, donc bɣiɣ ad semlileɣ les dates-agi-ni. À la dernière minute, di la salle, ẓedmen-iyi-d la police. Ils ont terrorisé les filles, ils ont perturbé akk tiḥdayin et tout. Donc, bab la salle, wwin-t, ceyyɛen-as, iruḥ al commissariat, bac as-qqaren amek tefkiḍ la salle i widak-nni, ass-agi le 20 avril, le 20 avril, teẓriḍ amek, il y a des forces politiques i d-yessawalen et tout, tout, tout. Ǧeɛlen, tsemma nekkini seg wid yurganizin timzizzelt-agi-ni, bac ad xedmeɣ tasertit neɣ bac. Netta d timzizzelt n ccbaḥa. Hata, aql-i di tmurt n Kanada, aql-i di di littseɛ, aql-i di tmurt n la liberté. Lemmer i yi-yeɛǧib ad utiliziɣ la politique, neɣ ad utiliziɣ un slogan, neɣ ad utiliziɣ une couleur politique. Acu ay yi-tt-ikksen? Y a pas anda twalam une couleur politique dagi. Ad s-neǧɛel ma xedmeɣ, ma ṭṭfeɣ une position politique nekkini. Ma ur zmireɣ ad sifeɣ ɣef tmelḥant am tagi, neɣ ɣef tmecṭuḥt am tagi, ad teṭṭef une couleur politique. Ur zmireɣ ad ḥettmeɣ wiyaḍ ad ṭṭfen une couleur politique. Nekkini, beḥḥareɣ ɛliya, neɣ je suis libre. Mais ur zmireɣ ad ḥettmeɣ i wayeḍ. Akka neɣ ala? Donc, ufiɣ-d iɛewwiqen-agi-ni, nekk tellement je suis réprimé deg uxxam-iw, di tmurt-iw, iɣaḍ-iyi lḥal. Donc, rniɣ akken kra n wussan, et j'ai reçu un appel si tmurt n Canada, pour l'association Union des Kabyles du Canada. Ssawlen-iyi-d wakken ad ɣenniɣ en tant qu'artiste. Ur yi-d-ssawlen ara ɣef leqdic-agi neɣ acu, ssawlen-iyi-d bac ad ɣenniɣ. Donc, asmi i yi-d-ssawlen bac ad ɣenniɣ, ihḍer-d yid-i wagi yefka-as Rebbi deg yiles, ad k-d-yekkes iṣurdiyen di lǧib ur tettfiqiḍ ara. Donc, asmi d-yehder yid-i s yiwet n teqbaylit, acu ak-iniɣ, Allah ibarek, akka. Donc, ul-iw din din, yeɛni ccɣel on dirait c'est quelqu'un i ssneɣ, qqimeɣ yid-s, xeṣreɣ yid-s, c'est bon, yewwi une partie di lmux-iw. Nniɣ-as i argaz lɛali, acu tenniḍ lufan ad k-d-proposer un truc? Yenna-k d acu-t? Nniɣ-as un concours de beauté au Canada. Yenna-k un concours de beauté au Canada, amek, est-ce que ad nesɛu tiḥdayin ad d-iweqmen, est-ce que, yenna-k ar d mani, eǧǧ-iyi ad xemmeɣ, ad ciwreɣ iɛeggalen n twacult, l'association, ur zmireɣ ad ṭṭfeɣ kan akka ṛṛay s uqerruy-iw, ad xemmeɣ, ad k-d-rreɣ s lǧawab. Iɛeṭṭel ciṭuḥ akken d ma yerra-yi-d lǧawab, mi asmi i d-yerra lǧawab, cfiɣ yella-d wawal gar-aneɣ, yenna-k, bon, tura keččini, acḥal ara txedmeḍ? Nniɣ-as non, ulac acḥal ɣef teqbaylit. Nniɣ-as a gma-inu, ma yella lɣaci, dɣa rbeḥ a tafat. Ma ulac lɣaci, nxeddem i teqbaylit, nxeddem tagi d la culture. Ilaq ad tt-nɛiwen. On doit cotiser pour notre culture. Akka neɣ mačči akka? Yenna-k dɣa dagi tenɣiḍ-iyi keččini. C'est bon. Aql-i yid-k. Donc, umbeɛd nutni msakit, sincèrement, ayen i d-nehder fell-asen drus. Parce que c'est pas facile, di tmurt akkagini, isem-is, d taberranit. Umbeɛd tuɣal am akken d tamurt, am akken d tamurt-nsen. Deg-s ay ufan lḥeqq-nsen, parce que tuɣal ad tinṣeḥ, kul yiwen acu t-id-yenfan diɣen, kul yiwen amek i d-iruḥ ar dagi, kul yiwen d taḥkayt-is. Ahat nekkini taḥkayt-agi-ni juste ɣef le concours-agi, netta lufan ad k-d-yeḥku taḥkayt i t-id-yewwin ar da, ad tettuɣ aɣbel-iw nekkini. Donc, hata amek i d-tlul teqsiṭ, la première édition. Lḥemdulillah, acu remarquiɣ yemleḥ di tmurt n Kanada, aladɣa Leqbayel n Montréal, ma d-tbeggseḍ i ccɣel, ttemḥaǧin-as, ddukkulen-as, am akken d yiwen uɛeggal i t-ixedmen, am akken d yiwen uxxam. Tajmilt ass-nni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen, yal tikkelt tessefraḥem-aɣ-id, ad wen-ibarek Rebbi. Asawaḍ i gma-tneɣ Murad, ahat tura, voilà. Tanemmirt a Mexluf. Ur ẓriɣ ara ma d agla kečč a Murad diɣen, ad d-ternuḍ ɣef umeslay n Mexluf. Voilà. Azul fell-awen, azul fell-awen i yimsefliden i d-isellen. Tanemmirt Bel Media i d-yusan ass-agi ad texdem tadwilt-agi. Tanemmirt Zubir, Mexluf Aǧǧaḍ aneggaru, tanemmirt i les candidats, i la reine, deuxième dauphine, la première dauphine. Ma d-uɣaleɣ ɣer Mexluf, je confirme. Je confirme ayen akka i d-yenna, effectivement. Ayen akk i d-yenna d tidet. Mi qeṣṣreɣ, netqeṣṣer nekk d les membres de l'association, nebɣa ad d-nawi chanteur ad iɣenni dagi. Nekkini ɣer tiṭ-iw, nextar, njerreb, neẓra seg i d-nɛedda di tmurt. Xemmemeɣ direct ar Mexluf, axaṭer ssneɣ-t, nettwali-t, ttwalin-t akk medden, mačči d ayen ad, d anaẓur, d win yekkaten, yettɣaḍ-it lḥal, il est révoltant, d ameɣnas. Ameɣnas, le premier ara xemmemeɣ d netta, axaṭer ma yella ɛawneɣ, ma yella ɣer tiṭ-iw, gar ifassen-iw yella kra ay ɛawneɣ, ad ɛawneɣ imeɣnasen. Ad ɛawneɣ wigad yenneḥtafen, wigad i yettɣaḍ lḥal, wigad ɣef teqbaylit, wigad ay yettnaɣen. Ma yella nesɛa ciṭṭaḥ le pouvoir, ad t-nessexdem, eh ben, d'ailleurs, ma tecfiḍ a Mexluf, asmi k-in-contactiɣ, nniɣ-ak-t-id direct, nniɣ-ak a wlidi, je t'ai choisi parce que ad tekkateḍ d ameɣnas, et cetera. Akka am, voilà. Ma yella kra ara nexdem, nqeṣṣer, nqeṣṣer un bon moment, nqeṣṣer même comment, amek ara nexdem le mouvement associatif gar, xaṭer nekkni ɣas aql-aɣ di lɣerba di Kanada, mais lmux-iw atan da, di 7 snin ur kcimeɣ ara taddart-iw, mais aql-i lmux-iw atan deg win i yeɣran di taddart-iw, donc ur d-neffiɣ ara en réalité. Ayen yakk nxeddem dagi, nxeddem-it i tmurt taqbaylit. Donc ad nettxemmim amek ara nexdem. Ipropose-d l'idée-agi, d ṣṣeḥ, nekkni dagi, l'association, on se respecte. On prend pas les décisions. Akkagi ulac dagi, wagi d le président, neɣ wagi, akkagi, des décisions. Oui, on se respecte, on prend les décisions ensemble. Nemcawar, d ayen i d-yenna, je le confirme. Voilà, on est là, la première édition, nesɛedda-tt tamusni-nneɣ, seg wass-agi daɣen nesɛedda-tt, ça va. Pour d-rnuɣ kan yiwet, ce qui m'a motivé, akken iqqar yiwen umtel akken, yenna-yas armi d asmi sɛiɣ mmi, i ẓriɣ acḥal i yi-iḥemmel baba. Asmi lliɣ célibataire s uqerru, là, j'étais commerçant, berbériste comme tout le monde. Mmi asmi t-id-sɛiɣ d amenzu, en 2000, giɣ-as isem Amaziɣ, d amaziɣiste comme tout le monde, mais asmi d-kkumaṣen ad ttimɣuren warraw-iw, walaɣ les conditions i deg d-ttenkaren, les conditions i deg d-nekkar nekkni, le mouvement associatif yakk, je me suis révolté. Bon, nesɛedda le mouvement associatif i nesɛedda di tmurt, c'est la même chose, l'histoire se répète, mi d-newweḍ ar dagi ar Kanada, l'histoire se répète. Nettwali dagi, c'est un père, Mourad, win ibɣan ad t-yissin, c'est un père, un papa de trois garçons, tura d irgazen, Allah ibarek, 20 n sna, 17 n sna, 15 n sna. Je me soucie, et comme tous les papas dagi au Canada, on se soucie, newwi-ten-id dagi ar lɣerba, parce que c'est l'avenir, ulac l'avenir di tmurt ur ḍmin ara, bon, en réalité d aserwel i ten-id-nesserwel, malheureusement, d tarewla i d-nerwel, nesserwel-iten-id, on a essayé de changer les choses di tmurt. Mačči d ayen ara nbeddel, mais nerwel-d. La ɣaleb, j'espère de même pour ad tesbeddel teswiɛt di tmurt Leqbayel, pour tout le monde. Mais dagi, on se soucie, dagi nugad ad déracinin warraw-nneɣ, nugad ad sen-truḥ taqbaylit, nugad ad sen-truḥ la culture, nugad, comme tous les parents, comme ibabaten yakk, ad ttxemmimen i warraw-nsen amek ad ten-awin ar tmurt ad heddren taqbaylit avec tout le monde. Donc, l'Arène Kabyle, c'est parmi, nxemmem, c'est parmi des activités, yeɛni, llant tiyaḍ ar zdat, ma yebɣa Yillu, parmi les activités qui vont faire participer arraw-nneɣ di les activités culturelles. En voilà la preuve. La preuve. Le message-nni, atan, on a réussi avec la deuxième édition. On l'a passé, on va le passer tura, akkagi avec preuve à l'appui. Tucbiḥin. Llant 11 en tout i participin mebla tigad useggas iɛeddan. Donc déjà, aql-aɣ tura d presque qrib 30 les jeunes filles, tigad i ilulen dagi, ben, on leur a fait découvrir la culture kabyle. Seqsaɣ, la tigi seqsaɣ deg-s, amek i tḥessemt, ben, ferḥet ayen din, imi, bon, ur ttkettreɣ ara awal fell-awen. Merci à Mourad. Tanemmirt a Murad deg imeslayen-agi-ni, uqbel ahat ad nefk asawaḍ i tigi d-ibedden akkagi, di temzizla-agi n ccbaḥa. Mexluf, nekki ttwaliɣ-t, xaṭer ɣur-k ad tjeɛleḍ belli ur k-ttwaliɣ ara. Icudd ɣer teqbaylit, icudd ɣer wakal n tmurt n Leqbayel. Labeɛd ma t-nettwali, Mexluf xas akken yettwassen d yiwen isem, d yiwen ufennan, d afennan, meɛna yettɣama di taddart-is, yettɣama akked d ilmeẓyen, akken s-yenna winni, Crif Xeddan-is, ma tebɣiḍ ad timɣureḍ, ili-k qbel d amecṭuḥ. Donc, Mexluf, ttwaliɣ-t diɣen icudd, mi d-nniɣ ɣer tzemmurt. Tazemmurt i yellan d azamul n tmurt n Leqbayel, d azamul n teqbaylit diɣen. Taggara-agi walaɣ Mexluf ixemmem tteswira di tebḥirt. Voilà. Ilqeḍ azemmur. Tanemmirt a Mexluf, ihi, ur ẓriɣ ara acu ad d-tiniḍ, acu ad d-terreḍ diɣen, ad tefkeḍ ameslay diɣen. Oui. C'est juste kan bɣiɣ ad d-iniɣ dakken, justement, ɣef annect-agi, quand je rentre, ma kecmeɣ ɣer tmurt, ncallah, je lance un projet iwumi semmaɣ Tazemmurt i yal aqbayli, neɣ ttejra i yal aqbayli. Ma yella nerra ddehn-nneɣ, ncallah. Voilà, un arbre pour chacun, un citoyen kabyle. Voilà. Donc, ma yella nerra ddehn-nneɣ, tamurt n Leqbayel terɣa yakk anebdu-nni. U nekkini ad fkeɣ, surtout, ad ɣliɣ ciṭuḥ deg-wen, les immigrés-nneɣ, d kunwi f ag nettkel, d kunwi nesɛa, yeɛni, vous êtes la fierté de notre Kabylie. Donc, même kul yiwen 1 euro neɣ 1 dinar, akkagini, ad t-iṣeddeq, yesɛa lǧar-is neɣ yesɛa le comité du village, ur yewɛir ara ad isiwel, ad s-yini ẓẓu-yi tazemmurt di lmecmel n taddart neɣ di lbur n taddart, neɣ yeẓra afellaḥ ad s-iceyyeɛ tadrimt ad yaɣ tazemmurt neɣ ad yaɣ ttejra neɣ ad ileqqem, iwɛer Rebbi, nezmer ad nɛiwen adrar-nneɣ, nezmer ad nɛiwen la nature-nneɣ, nezmer ad nɛiwen tamurt-nneɣ, mačči ad nettɣimi kan di Facebook, ad neqqar, oh, ma pauvre Kabylie, terɣa, neɣ, non, on peut, ilaq, ini-as wi bɣan ad tṣeggem, iṣeggem iman-is. Akka neɣ ala, win yebɣan ad tṣeggem, iṣeggem iman-is. Donc, ilaq ad nebdu, ad nbedd, ad ncemmer i yiɣallen-nneɣ, ad nexdem tamurt-nneɣ, ur nettraǧa yiwen ad d-ikker ad ixdem tamurt-nneɣ nekni. Semḥet-iyi ma ssukteɣ-d, ad nefk awal diɣen i tmelḥanin-agi, voilà. Tanemmirt, a Mexluf, ad nuɣal alamma d timsizzla-agi n ccbaḥa di tmurt n Québec, tlata tullas i d-yufraren, amkan amezwaru, wis sin, wis tlata, akka Murad. Ur ẓriɣ ara, Mexluf, ad sen-tefkeḍ asawaḍ. Donc, mkul yiwet. Azul fell-awen, isem-iw Rima Taleb, u zgiɣ-d deuxième dauphine di lconcours-agi La Reine Kabyle du Canada 2020. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ṣaḥit pour les organisateurs qui ont organisé ce concours, parce que ça nous a permis à toutes les filles, même si on est né au Canada, ça nous a permis à toutes les filles de connaître encore plus la femme kabyle, la culture kabyle. Merci. Azul fell-awen, mṛeḥba yes-wen merra. Nekkini, aql-i, je suis première dauphine di lconcours-agi de Miss Kabylie au Canada. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra pour l'invitation que vous nous avez faite ass-agi. Daɣen, je voudrais remercier daɣen toutes les personnes qui se sont mobilisées pour l'événement-agi, toutes les personnes qui ont participé de près ou de loin à l'organisation-agi. Aussi, je voudrais remercier les parents-inu qui m'ont poussée à participer à l'événement-agi. Et ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Et je vais passer le micro pour la reine. Awa, uqbel ad bduɣ ameslay, ad d-iniɣ i wigi i ɣ-d-iɛerḍen tadwilt-agi, tanemmirt-nwen. Nekkini, la reine de la Kabylie 2020, dayi di Canada, usiɣ-d récemment kan. Isem-iw Dihya Bunadi, si Lbwira, exact, si Mceddala, Iwaquren, Tubiret. Ad iniɣ tanemmirt i wigi i yi-ixtaren, ama d le public, ama d wigi i mu ɛeǧbeɣ. Mebla ma ttuɣ les dauphines-agi d-yufraren akka-agi, ad sent-iniɣ kulci mebruk, stahlent le titre-nsent, méritint-t. Ad iniɣ tanemmirt daɣen i yimawlan-iw i yi-encouragin s lebɛid, ama si tmurt, ama si Fransa, yemma di Fransa i tella, baba di tmurt. Ttsellimeɣ fell-awen. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen mi tefkam deg-i, i tefkam le courage-agi. Xaṭer mkul yiwen amek t-id-yefka, wa s tikti-ines, wa s wul-is, wa mkul yiwen amek. Ad iniɣ daɣen tanemmirt i les organisateurs-agi, ad wen-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, ama d win d-yefkan tikti-agi, ama d win i tt-yorganizin. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant, imi d-nesla ihi i tlata-agi d-yeffɣen, akka tamezwarut, tis snat, tis tlata. Ad nuɣal alma d awal, Mexluf, ur ẓriɣ ara, kenwi d tadwilt tis snat, neɣ d uṭṭun wis sin n temsizzla-agi-ni, mebla ccek tesɛam isenfaren s ar zdat, tesɛam les projets nniḍen, tesɛam tiktiwin ara tesseftim i wakken ad tent-id-tawim ɣer unnar n tilawt. Ça veut dire réaliser des idées. Voilà. Murad. Tazwara, avant ad k-d-rreɣ s imeslayen-inek, je veux bien rendre hommage, un grand hommage, les candidates, même tigad aseggas iɛeddan neɣ aseggas-agi, bɣiɣ kan ad ẓren imsefliden, wigad i d-yesmeḥsisen, belli xedmet un grand sacrifice, Franchement, am nitenti am Siham akked Ḥatem, wigad, les coachs, wigad i t-encadrin. Ḥedreɣ-as temsakit d adfel, d asemmiḍ, amek ad ttruḥunt, les examens, la période des examens. Les examens, franchement, xedment un travail, un sacrifice i teqbaylit. Nekkini, je les salue. Même aseggas iɛeddan, la même chose, daɣen, sufrit akkagi. Nekkini, franchement, wallah, ur ttafeɣ ara amek, je trouve pas les mots amek comment les remercier. D'ailleurs, on va organiser une cérémonie spéciale de ruḥ akk les médias, on va les remercier. De toute façon, akken i ten-remercier, les candidates, drus, drus, franchement, mais ad as-iniɣ, c'est-à-dire ad qqiment quand même deg umezruy, deg umezruy, di l'histoire n teqbaylit, ismawen-nsent ad iqqim belli que ils ont brisé la glace, ils ont cassé le tabou, nitenti d-yufraren, i d i iqeblen ad participent, chapeau, ama d nitenti, ama d imawlan-nsen daɣen, wigad llan, wigad i t-issoutenin, ttruḥunt-d i tyemmatin-nsent, ttruḥunt-d, ttassistent les entraînements, neɣ wigad imawlan-nsen, baba-tsen, ad t-id-yettawin, franchement, je m'incline devant, avec un grand respect, tanemmirt-nkent, toutes les candidates. C'est pour la question i d-tenniḍ akkenni, les projets, c'est sûr. C'est sûr, nekkni déjà les projets, la, mačči les projets ulac, nesɛa des projets, mais aseggas-agi, rnan-d d'autres membres de l'association, à l'association des Jdiden. Donc, nekkni, après la réception, xaṭ ad nerǧu, ur d-nessufuɣ ara tura les projets-nneɣ, mais après la réception, on va tenir une réunion avec tous les membres. Daɣen kif kif, ad des propositions, Mexluf si tmurt daɣen ad d-yefk les propositions, on va étudier, on va prendre les décisions ensemble. C'est la majorité, c'est le vote i yettɛeddi. Comme d'habitude, on va prendre les décisions. Akken xedmen akken di jmaɛt-nni taddart. Voilà, tewwim-d leɛwayed-nni n insayen-nni n tmurt n Leqbayel deg Arkabak, d ayen icebḥen aṭas, aṭas. Mexluf, ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ, voilà, akka des projets, tenna-d ruḥ ar tmurt, ad ɛeddiɣ ar Ssaḥel, a sidi, voilà. Ncallah, ma yekteb Rebbi, ncallah, tamurt n Leqbayel, teẓriḍ belli d tamerkantit, yal lǧiha, yal, dɣa mi d-tudreḍ Ssaḥel, nekkini c'est la région-nni, sincèrement, c'est, pour moi, c'est la fierté de la Kabylie. Nettzuxxu s-yes. Alors là, d ṣṣeḥ, parce que ruḥeɣ s yiman-iw ar taddart-nni, ils m'ont accueilli, d axxam-iw. Lḥeqq, lḥeqq, ama tsemma d imdanen izedɣen taddart-nni, ama d taddart ad twaliḍ, il reflète, yeɛni, ulawen neɣ lɛeqliya imezdaɣ-ines. Donc, nekkni, chaque taddart, neɣ chaque yiwen iqeddcen, ilaq ad s-nefk tabɣest, ayen i d-yefka, ilaq ad nesteɛref, ilaq ad t-nencourager. Donc, d'abord, nekkini ɛeddaɣ aya kan, le comité, isem-is, tesɛam un comité de femmes, waqila, qui organise dinna, aɛṭik ṣṣeḥḥa, ruḥeɣ même hedreɣ yid-sen, proposer-asen le concours-agi-ni, isem-is la Reine de la Kabylie, nnan-iyi-d, on va étudier, isem-is, le projet, ad k-d-nerr s lexbar. Tsemma tiɣri déjà tewweḍ-iten, tagi d tiɣri tis snat, ad sen-iniɣ, voilà, j'aimerais bien. Teɛǧeb-iyi taddart-nwen, teɛǧeb-iyi kunwi, bɣiɣ le projet-agi ad t-xedmeɣ dinna di taddart n Ssaḥel. Sinon, pour les projets nniḍen, bien sûr, nekkni leqdic, jamais neḥbes. Aql-aɣ d yiwet n twacult tura, Ténor Musique, d l'association Union des Kabyles, ḥseb d yiwen uxxam, ḥseb d yiwet n twacult. Leqdic ansi ad t-nexdem dihinna, ncallah, ansi diɣ ad t-nréaliser dagi, parce que Leqbayel anda ma llan, nekkni ansi ad ten-naweḍ. D'ailleurs, nniɣ-ak-d dakken, ncallah, ad d-tili la première édition di tmurt n Marikan, lakked Imaziɣen n Marikan, voilà, amek i s-qqaren, tamdint Philadelphie, ncallah, avec le président de l'association Jigurta Saïdoun, ncallah. U ma yekteb Rebbi, ncallah, xaṭer kul yiwen ad yeqdec d leḥsab n tezmert-ines et tout. Voilà, donc mon objectif, ad rreɣ en contact, bien sûr, l'association américaine akked l'association diɣen gma-tneɣ, iɛeggalen, l'association Union des Kabyles, ad ten-rreɣ en contact. Wakken ad nruḥ ad nezzi akk le monde entier, à la fin ad nuɣal ad nesɛu yiwen wexxam iwumi nsemma Tageldunt n Leqbayel. Mais Tageldunt n Leqbayel, nekk xemmeɣ-as, du moment que tella la reine de la Kabylie, ilaq ad tt-yetbeɛ le roi de la Kabylie. Donc, anida nruḥ, ilaq ad nesɛu Dihya, ad nesɛu yiwen am Massinissa, neɣ Jigurta, neɣ Sifax, neɣ Aderbal, neɣ Yuba. Du moment que nesɛa yiwet l'histoire, ad nzux yis, yerna fell-aneɣ. Akka, ass-agi ma walaɣ le cinéma italien txeddem des films ɣef Axel, neɣ ɣef, tsemma ccɣel ttzuxxun s umezruy nneɣ. Akka neɣ mačči akka, Takfarinas, Axel et tout, ttwaliɣ ttzuxxun s umezruy-nneɣ, or que nekkni, amezruy-nneɣ, yeɛni mkul ḥal i leɛmer nella d nekkni. Akka, i leɛmer nessaweḍ ad nesɛu awanag, am nekkni am yimdanen, am nekkni am iɣuraf nniḍen, bac ad ndifendi idles-nneɣ. Donc, ssarmeɣ akka, s tdukliwin-agi irkelli, leqdic, qqaren-ak, kečč ciṭ, nekk ciṭ, wakken ad nesmed taquciṭ. Akka neɣ mačči akka? Donc, ad nemḥami irkelli, ha-t-ah, diɣenni tigini d yessi-tneɣ, d yessetma-tneɣ. Nekkni nella-d mbaɛid akked imawlan bac ad ten-encadrer, ad neqqar hemma, xaṭer nekkni netturebba-d s lmu-agi, hemma, hemma, akka, même si la nouvelle génération, isem-is ad d-lal yiwet di tmurt n Kanada, c'est pas évident ad tt-tḥettmeḍ ad tɛic am yiwet yellan di tmurt n Leqbayel. Lameɛna, qeṣṣreɣ d yiwet n tmeṭṭut lɛali, d yemma-s la deuxième dauphine, tenna-k nekkini ttawiɣ-d toujours, isem-is taqbaylit deg uqerruy-iw, ttṣeyyiɣ ad rebbiɣ yelli am akken d taqbaylit i d-yekkren di taddart. Donc, annect-agi yessefraḥ. Nekkni nella-d mbaɛid kan bac ad neqqar hemma. Voilà. U ncallah, ad ɣ-yefk Rebbi ttajaɛa d lǧehd, ncallah. Voilà. Merci. Tanemmirt a Mexluf, tanemmirt a Murad. Mexluf, netta i yellan ɣef uqerru neɣ imḍebber édition Ténor Musique. Tanemmirt a Murad, kečč i yellan d aqerruy neɣ d aselway neɣ d aɛeggal n tidukkla n Yeqbayliyen n Kanada. Tanemmirt i Lḥusin Media neɣ Bal Media i d-yellan ɣer tmacinin. Ǧawen sser d liser, ar tufat ma yebɣa Rebbi. Afud igerrzen.